ada truk Fuso angkatan cangkang ya. Di belakangnya lagi ada truk kantor dan truk CPO. Wis. Dan truk ya teman-teman. Di bawah ada lagi teman-teman. Ramai sekali teman-teman. Di bawah ada lagi teman-teman. Ya, berhasil semua. Di bawah truk CPO lagi teman. Di bawah ada lagi CPO teman-teman. Oke teman-teman, satu truk sawit ya, muatan sekitar 30 ton. Ups. Dicoba kembali teman-teman. Semoga selamat. Wesh. Sopir tua. Ya, berhasil ya teman-teman.
Oops! Masok ni boss ko.